Республикӑра мӗнпур тӗнчери пекех сывлӑх кунӗ иртрӗ. Ӑна ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 70 ҫул каялла сывлӑх сыхлавӗн пӗтӗм тӗнчери пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗ. Организацири специалистсем ӑсчахсемпе, тухтӑрсемпе пӗрле тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва татса парас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл шутра хӑрушӑ чирсене хирӗҫ кӗрешессипе те. Кашни ҫул ҫӗнӗ шухӑш-тӗллевпе ирттереҫҫӗ сывлӑх уявне. 2019 ҫулти девиз сывлӑха пур енлӗн тӗрӗслесе ҫирӗплетесси тата кашни ҫын пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвне кирлӗ вӑхӑтра пӗр чӑрмавсӑр илме пултартӑр. Шӑпах ҫавӑнпа сывлӑх кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫа маларах хутшӑнма май пулчӗ. Уҫалӑхсен кунӗсем, тӗрлӗ лекципе консультацисем больницӑсенче ҫеҫ мар, ытти учрежденире те иртрӗҫ. Суту-илӳ центрӗсенче волонтерсем халӑха сывлӑха еплерех упрамалли пирки каласа кӑтартрӗҫ. Кунтах юн пусӑмне тӗрӗслеме, тӗрлӗ специалистран сӗнӳ-канаш илме май пулчӗ. Эп кун пек мероприятинче пӗрремӗш раз пултӑм. Маншӑн ку питӗ интересно пулчӗ. Эп листовкӑсене панӑ чухне ҫынсем интересленчӗҫ, хӑш-пӗрисем иртсе кая пуҫларӗҫ. Но ман шутпа, сывлӑх вӑл питӗ кирлӗ япала ҫыншӑн, и пурин те уншӑн тӑрӑшмалла хӑйӗн сывлӑхне упрама. Чылай чухне сывлӑх пирки чир аптратсан ҫеҫ аса илетпӗр. Ӑна вара кашни кун упрамалла, ҫирӗплетсех тӑмалла, теҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Ҫавна май ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Шупашкарти кӳлемӗшре те пӗтӗм ҫӗршывпа тан Пурнӑҫ патне 10,000 утӑм ятпа пысӑк уяв иртрӗ. Вӑл акци ячӗ 10,000 утӑм кашни кун тумалла тесе. Сывлӑхлӑ пулас тесен кунне 10,000-тен сахал мар утӑм тумалла. Ҫын утса, утса ҫӳресен ҫак вӑл ытларах ватӑрах ҫынсенче, ларса ӗҫлекен ҫынсене питех палӑртса хӑвармалла. Ҫавна май ҫак акцинче ҫӗршер ҫын хутшӑнчӗҫ. Ҫак 10,000 утӑма залив тавра утса ҫаврӑнчӗҫ. Акцие хутшӑнакан кашни ҫын хӑйне хумхантаракан ыйтусемпе тухтӑрпа канашлама пултарчӗ. Ҫула тухиччен тата утнӑ май юн пусӑмне тата пульс виҫрӗҫ. Сывлӑхпа спорт уявне йӗркеленӗ Сывлӑх сыхлавӗн министерстви, Чувашия фонд тата Здоровая нация пӗрлешӳ кӑҫал та ӗҫ-пуҫ ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Светлана Позднякова, Екатерина Янгалакова.